Mak! Oh, Mak! Mak Ciwel! Kama ko lah? Imbau-imbau tak manjawek. Awak ka bali talua gai. Ka manggaleh ka indak? Ndak tutuik se lah kadai ko lai. Ha, aku kusuik ah. Suik, ma Mak Ciwelnyo? Aden ndak ka bali talua gai ah. Eh, Mak Ciwel, sadang karayie nah. Lamo eh biaso tu? Iyo, sajam satangah biaso nah. Waang ndak tahu hargo talua, den ndak ka bali talua gai ah. Ndak tantu doh, Wak, Tek. Ang loading ang lamo bana, hargo talua je ndak tantu, dek ang apo nan ka jaleh dek ang siko ko. Tu baa lai, tapi inyo Mak Ciwel nan manggaleh. Wak duduak-duduak siko nah, Tek. Aduh, mati handphone dah lah. Ha, tu Mak Ciwel tibo, Tek, ah. Hei, yo ko Mak Ciwel lah, kama se Mak dari tadi lah, panek den manunggu. Sasak karayie, Mamak. Iren mah. Apo dek Iren? Iko ah, ka bali talua, si Kusuik ko ndak ado tantu ciek alah den nyo doh hargo talua. Lah panek den manunggu lah sajam sangah. Oh, inyo ambo suruah mancaliak se tadi tu nyo, ndak mansuruah manjua doh. Oh, baik. Ah, talua apo dek Iren? Talua ayam apo talua itiak? Ah, kalau talua ayam bara, Cik? Kalau talua ayam ko nan biaso e Mak Ciwel jua ko ah, 1.100. 1.100. Ah. Kalau talua itiak? Nan talua itiak ko iyo agak maha saketek, Ren. Dari talua ayam ko, kalau nan talua itiak ko, 1.200. 100 bedanyo? Iyo, kadang-kadang caliak lah dek Iren tu. Talua ayam ketek 1.100, talua itiak 1.200 bedanyo. Ah, talua itiak lah den agiah agak limo tungkuih lah kek iyo lo. Oh, agak limo incek dek Iren? Iyo. Ah, Suik. Yo, Mak. Ah, tolong bungkuihan Iren tu ah, talua itiak tu limo. Agiah kantong e nan tu ah, nan itam tu ah, jan nampak lo beko dek urang nyo malenggang-malenggokan. Taliko retak-retak tangah tu, pacah. Nan rancak e piliahan. Ko mah retek ko, Mak. Iyo, nan rancak e lah. Eh, Suik, nan, iyo, nan rancak tu ang piliahan untuak den, jan talua ratak agiahan ka den. Langganan Mak Ciwel ko, Mak. Iyolah, awak cari lu, Tek. Ah, cari lah nan rancak-rancak, Suik. Yo, Mak. Tiak. Oh, Tiak. Bara talua ko lapeh Mak Ciwel tu, Tiak, eh? 1.200. Baa tu? Indak. Ko nan 1.100, talua ko 1.200, padahal awak samo-samo gadangnyo. Mangkonyo, kalau kau nak maha pulo, kau gadangkan talua kau tu saketek lai. Oh, ndak bisa doh. Baa tu? Ya, gara-gara pitih 100, ka cabiak lo lubang ikua, majan sori tu nyo. Tasarah dek kau lah. Baa kok garang sori kau tu? Mungkin dia banyak maisok. Maisok apo? Rokok. Oh.